Minister President, riba e tema di Ombudsman, e un di e puntonan ku tabata tin na Parlamento tabata ta hecho ku no a opta pa tuma e oportunidat pa pasa un amienda den lokual ta e si mester un mayoria minimo òf un dos tersera parte di e Parlamento pa asina aki por kisas despues di un rato deshasí òf nombra un Ombudsman nobo. Kon minister ta wak e tema aki mirando ku e ta pone ora ku e posishon di un ombudsman poko mas politisá? Bon, mi ta kere ku eigenlijk nos a sali di e punto di bista ku hustamente pa evitá politisashon bo tin ku bin ku un lei mas objektief posibel. I mi ta lamentá, p'esei mi ta lamentá tambe ku e nombrashon aki a wòrdu politisá di e forma aki. Si Parlamento kier un mayoria absoluto òf e kier un mayoria kualifiká pa un kambio, esei mi ta kere ta na Parlamento pa disidí. Nos loke nos kier ta un ombudsman, nos kier e mas leu posibel di gobièrnu, dus p'esei gobièrnu bo no ta haya ku nos ta bai mete muchu den e e rekisitonan ei. Nos a lag'é den man di Parlamento, Parlamento a pidi nos pa nan ta esun ku ta bai karga e lei aki, pa nan tin e outoridat pa karg'é. Parlamento a karg'é. Un parlamentario pone un mancha riba dje, nan a karg'é. Pero mi ta kere e detayesnan ki bo tin ku ta na Parlamento pa nan.